ua cas tshav ntuj nrig no nyob tsis muaj laij dab tsi ne. Koj txiv, ua cas pheej nyob nuam yaj na? Koj niam, tseem sab laj hais tias kuv yuav mus tom npawg Nka tso, hais npawg Nka seb npawg Nka puas mus tua nas ib ntsis, yuav tsaus ntuj mus tua nas puag tim qab taw roob tid na, koj mus dab tsi? Tsis muaj khaub ncaws hnav, kuv mus ntxhua khaub ncaws, koj nyob zov tsev na. Ua ntawd los ua mas, kuv zov tsev ib pliag, yog koj tsis tau los, yog kuv maj mus tom npawg Nka ces kuv mus os, koj los tsis pom kuv ces kuv mus tom npawg Nka, hais npawg Nka tso npawg Nka wb mus tua nas tim qab taw roob. Pais ces pais tsuag los mas, txhob pais ntev ntev mas. Ua li mas, koj los ntxhua tsuag khaub ncaws los. Ub, tab tom poj niam mus ntxhua khaub ncaws na, tab tom zoo sij hawm rau yus mus tham hluas nkauj ntag. Ntshe mus tham hluas nkauj kaj siab na, ntxim hlub li ntxim hlub na, los nram nroog los hais tias mus ua hauj lwm nrad los txog twb tsis mus, ntshe kuv mus tham tso. Yog lawm, kawg qhov rooj no tab tom poj niam mus kiag ntawd ces yus mus tham hluas nkauj kiag thiab. Kawg qhov rooj rau, tab tom uas poj niam mus ntxhua khaub ncaws los ces yus twb mus tham hluas nkauj los thiab xwb na. Yog lawm, lub ntees ntawd pov tseg. Ua cas niag Thaub ntawd, kuv twb kom nyob zov tsev no tsis yog nws mus tom npawg Nka ho, ua cas lawv sim muab qhov rooj kaw nti ne? Ploj ntais mas ploj ntais lawm thiab. Thaub, Thaub, niag Thaub tsov tom no, yog nws mus tom npawg Nka mas ntev mus no nws yeej los na, kuv twb mus ntxhua khaub ncaws ntev mus no na, yeej yog nws tham hluas nkauj xwb mas. Tsov tom no, mus nrhiav saib mas li vaj no mas, mas txawj dag tshaj plaws li. Ces mus tom npawg Nka, mus tom npawg Nka, mus ib hnub no li, tau mas mag li lauj. Ub, poj niam tias kom muab lub no nruab rau es me nyuam yaus thiaj li tau ob lub no tuav es thiaj laib no es, xyov yuav hle li cas ne, cov no tsheb kauj hlau no na. Cas kuv hle nyuaj luaj thiab. Twb tseem ntog zoo kawg na. Tseem muab no nruab thiab. Thaub no twg ne? Ntog zoo tag npaum no na, yuav ua cas thiaj li. Nkaj! Dab tsi na? Cas koj tsis los saib na? Tseem kho kuv thiaj nyuam yaus na. Koj tuaj muaj dab tsi na? Es Toob hais tias Toob tuaj ntawm koj no es, cas tsis pom Toob es Toob mus twg na? Ub, tsis pom a. Es npawg Toob tias npawg Toob yuav tuaj ntawm kuv no, tab sis kuv twb kho kho kuv thiaj muab no hle tag no twb tsis pom npawg Toob tuaj txog ne. Koj nug dab tsi li ko mas? Yog koj tsis pom Toob thiab ces Toob mam tsis dag kuv xwb a. Es Toob twb tias Toob tuaj hais koj neb mus tua nas ne. Ub, lam mus yog na, luag tej nyob ib hnub no kho lub tsheb kauj vab rau nyuam yaus me, twb tsis pom npawg Toob tuaj txog no, cas koj tuaj hais li ko mas? Tsis yog neb sib ceg as tas los mas npawg Toob khiav mus loj leeb los cas na? Nej cov txiv neej los neb mas txawj dag dhau lawm. Mus ib qho los dag tias mus ib qho no tiag. Es luag tej niam paub hais tias neb sib ceg los yog neb sib phiv los yog neb yeej vam phem es npawg Toob yuav mus dab tsi na, kuv tsis paub thiab os, kuv kho kuv thiaj na. Ho yog ua nim tau sib ceg yog na. Tag kis no ces Toob hais tias Toob tuaj hais koj neb mus tua nas no ces Toob tuaj lawm ib hnub no es kuv thiaj tuaj nrhiav xwb na. Tsis pom li niam npawg Toob es, xyov npawg Toob mus tom tus pheej tus ywg twg tab sis ntawm kuv no ces tsis pom tuaj li os. Tsis pom yeej kav liam, mam mus nrhiav kuv. Pais ho tuaj niam npawg Toob. Ub, tsov tom niam npawg Toob ntawd na. Luag tej kho luag tej tsheb kauj vab cia li tuaj ywm dawv dom yuav muab kuv nthe no kuv txav xoom xaim tag thiab. Tsis muaj niam npawg Toob ntawd mas nyaum kawg na zoo li ntawd. Kav liam, zoo rau qhov tsis tuaj, yog tuaj mas ntshe yus haj mam ua. Kho lus thij xwb. Niag Toob mas tsis pom qhov twg li ne. Ib txwm muab nws tham nkauj xwb na. Kuv tsis mus yos kom txhua nrho cov hluas nkauj hauv zos no seb nws nyob qhov twg os. Yuav tsum mus tham hluas nkauj xwb ntag. Tsis nyob ib qho qhov twg, yuav tsum nyob ib qho xwb ntag. Ib hnub tsis pom. Kaj Siab, nej niaj hnub ua paj ntaub no xwb, nej coj mus muag puas laib nyiaj thiab na? Es kuj tsis laib os. Tsis laib thiab? Laib me me xwb. Es Toob, twb hnov lawv tias koj poj niam es nyaum kawg li ne. Kaj Siab na, koj hnov lawv hais xwb tsis cuag koj pom na. Kuv poj niam mas nyaum tsis nyaum li, tseem tshaj maum nab rau kuv sai thiab. Ua tseem tshaj cov maum dev uas coj me nyuam mos mos li na, ces wb mos sib cav sib ceg sib ntaus ua tsov ua rog tas li ces kuv poj niam khiav puag tim neej tsa os. Tam sim no ces kuv nyob ib leeg li no xwb os. Es tsam ib pliag koj poj niam tuaj pom koj poj niam cem kuv ne. Ua, Kaj Siab na, txhob ntshai na, kuv poj niam twb khiav tim neej tsa lawm, tshuav qhov tsis tau nrauj xwb, twb yuav nrauj sai sai tam sim no na, nws yeej tsis tuaj ua cas rau wb li na, siab loj tsis ntshai na. Ua, puas yog li ntawd mas tsam ib pliag nws lam tuaj cem wb ne. Kaj Siab, tsis dag koj li na, kuv yeej hais tiag tiag tsis ntshai li os, hais txog qhov poj niam yuav tuaj cem wb mas siab loj. Hais no na, yog tias koj kam yuav kuv na, ces kuv yuav kiag koj mus ces koj mus yog kuv tus poj niam tab kuv lub neej kiag xwb na yog. Es koj puas kam yuav kuv tiag mas? Kaj Siab na, kuv tseem kam dhau qhov kam lawm thiab na. Yog koj kam ces coj kiag zaum no mus twb tau na, yog koj kam yuav kuv na. Puas tiag mas, koj puas kam yuav mas? Yog yuav ces kuj yuav zaum no. Kaj Siab, yog koj kam ces mus xwb tiag yog. Mus ces mus tiag. Tiag tiag lauj? Tiag mas. Pais Kaj Siab. Yog. Pais. Tab sis kuv txom txom nyem lauj. Txom nyem los yeej tsis ua cas li. Los. Ua cas kuv xav tias koj nim mus ua tsi ib hnub lawm koj tuaj tham hluas nkauj no puas yog? Koj tsis muaj koj na. Poj niam, tso na. Tsis tso na, mus tsev ces mus tam sim no na. Mus tsev na. Tso na. Ua, niag Toob ntawd cas txawj dag luaj li os. Nws twb hais tias nws tus poj niam khiav tim niam tais lawm no cas niag poj niam tseem tuaj txog ntawd thiab. Haj zoo yog kuv tsis mus yuav, yog tias kuv mus yuav mas ntshe kuv haj tseem mag nrog Toob thiab. Tso na, poj niam. Tso na. Luag tej muaj khawv koob luag tej tsis nkag hauv qab laj kab na, luag tej muaj saud na. Koj tej niag khawv koob no ces poj niam, thaum twg no koj tsuas pom tuaj rub kuv pob ntseg xwb, tham hluas nkauj ua cas koj tsis ua tib zoo tuaj hais kuv xwb no. Tsis hais los maj maj hais koj li, tsis nkag hauv no koj. Tsis nkag na, ua ntej kuv mam los na. Koj tus neeg ntawm koj, koj tus neeg ntawm koj, mas ntau. Koj tshem tus pas ne kuv mam nyob ne, koj tsis tshem kuv tsis nyob na. Qhov ncauj twb los av nplas yam av tas no koj tseem los ua heev. Ua li mas nyob mas, nyob mas. Mas tsis tham mas. Luag tej los av tas ne. Thaum twg mas nrog luag ua tsov ua rog nkaus xwb. Koj tus poj niam koj na. Nyob mas. Khaws koj mos mas. Txhob maj maj mas, luag mas mus luag na. Tsis tab twb nyob ne. Poj niam no, tas tseeb no, cas ua rau kuv npau taws tag mus. No mas los mas nws maj kiag xwb no. Yuav los dab tsi ne? Koj txiv, koj tus poj niam no koj na, koj tseem ntaus kuv thiab puas yog? Ntaus tiag. Koj twb tias koj ntaus na. Kuv nyoo koj xwb na. Nyob tom hluas nkauj tsev kuv nyoo koj xwb na, kuv tag muag kuv nam nyoo koj xwb na, koj tus neeg ntawm koj. Kuv yeej tsis tsum na. Koj twb tham nkauj koj tseem khav ntau kuv puas yog? Koj no kuv tsis yuav koj kiag na. Koj tsis yuav los kuv yeej tsis yuav koj thiab na. Tus yog neeg zoo li koj kuv yeej tsis ntshaw na. Qhuav li qhuav na, yeej tsis zoo li kuv tej hluas nkauj na. Es koj tsis yuav kuv los kuv yeej tsis kom koj yuav kuv na. Tus yog neeg ntawm koj, koj tsis yuav ces wb me tub me nyuam lub tsis muaj ces nrauj ces nrauj xwb tiag. Koj tus poj niam ntawm koj na, koj yeej tsis txo koj lub hwj chim kiag. Thaum twg los koj yeej nrog kuv ua tsov ua rog, tuaj tua luag tej pob ntseg mob li mob, tsis paub txaj muag kiag na koj tus poj niam ntawm koj na. Poj niam tsov tom no na, nws niam zoo npaum li twg thiab, tus niag qhuav li qhuav, yus lam yuav nws xwb na. Thaum yus paub tias nws qhuav mus no yus yeej tsis yuav nws na. Thaum nws niam nws txiv muab yuam nws yuav yus xwb na, coj mus ua si ib hnub los txog ces cia li muab yuam yus yuav yus thiaj teb laib tus niag qhuav qhawv npaum nkaus li tom ntxa los no xwb na, nws tsis yuav kuv los kuv yeej tsis yuav thiab na. Cia nws mus hais seb nws yuav nrauj kuv tus twg ces nrauj xwb na. Thaum no Hlob, hlob, koj puas nyob os? Tuaj niam ntxawm. Tuaj koj. Hlob tsis nyob os? Es hlob mus dab tsi os? Es koj hlob pem tshav nyuj os, muaj dab tsi os? Twb yog es Tooj rov qab muaj teeb meem yuav kom hlob hais na ha. Ua ces los tsev mam tham. Zaum koj. Niam ntxawm, cas muaj teeb meem tas li thiab, neb muaj teeb meem dab tsi ntxiv thiab na? Ua yog niam hlob, twb yog Tooj mus tham hluas nkauj es kuv mus hais Tooj es Tooj wb muaj teeb meem wb sib ntaus sib ceg xwb mas. Ho yog niam ntxawm, cov niag txiv neej no ces yeej ua hluas thiab tab sis tej zaum tim koj me ntsis thiab. Ua yog niam hlob, tim kuv li cas na? Ua hluas nraug tag npaum ntawd yog yus tus txiv ces yus tsis khib yus tsis yuav hais thiab las. Es kuv xav tias hlob nyob ces kom hlob tham ob peb los kom Tooj txhob tham hluas nkauj no. Ho yog niam ntxawm, koj hlob los tsis nyob thiab, puag yav nram ntej neb twb muaj teeb meem es koj hlob twb xov lus tag hais tias kom txhob muaj teeb meem lawm no es tseem rov qab muaj teeb meem no ces koj hlob los xyov koj hlob puas hais thiab os. Ua yog niam hlob, yog tias hlob neb tsis hais lawm ces seb xyov yuav ua cas li os. Tooj muaj teeb meem tas li xwb, kuv cia li tsis paub hais li thiab os. Koj hlob twb hais tias muaj teeb meem los koj hlob tsis hais li lawm no ces tsis pom qab hais lawm. Yog hais tias neb ho yuav tsis xav ua lub neej ces mus nom mus tswv los mus, mus kawm cas tab los mus xwb las es. Ua li ntawd mas niam hlob, yog hais tias nej cov ua hlob nej ho tsis au Tooj lawm nej tsis hais wb no los kuv mam li mus. Txaus mus nom mus tswv los tej zaum kuv yuav mus ho, tsis txaus los yog ua tau ces kuv mam nyob. Ua ntawd mas koj hlob los yeej dhuav neb cov lus tas zog li thiab ces ua tau los nyob, ua tsis tau los neb yuav mus hais qhov twg neb mus neb os. Ua ntawd yog hlob neb ho tsis hais no ces mam ua li ntawd xwb os. Li ntawd xwb mas es tsis pom qab hais li ne. Ces li ntawd niam hlob, kuv mus tsev os. Koj mus los? Ces mus koj tuaj na, mus seb ua cas os. Ub, cas Ntxawm Tooj thiab Tooj nkawd cas yuav muaj teeb meem tas li xwb los ntshe lub neej yuav kawg tsis taus li os ntuj. Yus lub neej ces zoo nkaus li txoj hlua muab khi no ntxhov quav niab no xwb ntag. Koj niam, koj nim khab khab mus hais rau hlob nkawd, hlob nkawd hais cas rau koj lawm? No nkawd yeej tsis hais cas, no nkawd tias nkawd tsis yuav koj lawm es, seb kuv puas yuav koj, yog kuv tsis yuav ces kom los sib nrauj xwb mas. Hlob nkawd mas nim tsab tsab koj cai es hlob nkawd nim tsis yuav kuv yog koj tus neeg ntawm ko. Yog koj tsis yuav ces kuj sib nrauj xwb, nyuaj tsis. Tsis nyuaj li os, hlob nkawd yeej tsis yuav koj lawm, tsis xav nrauj los zaum no neb yuav tau nrauj xwb. Ua li mas, koj nim xav nrauj li ces kav tsij nrauj os. Tsis mus tom nom tsis mus tom tswv, koj zoo siab kuv zoo siab ces tsis hais dab tsi, niam kiag ko taw ib daim ntawv rau koj, ho koj niam kiag ko taw ib daim ntawv rau kuv ces tsum nyias mus nyias xwb mog. Me tub me nyuam wb tsis tau muaj na, sib yuav tau plaub tsib xyoos no, tsuas pom ua tsov ua rog xwb, me tub me nyuam los twb tsis muaj ces koj xav mus twg ces koj mus, kuv xav nyob twg ces kuv nyob xwb mog. Ua li mas, koj xav xav tau kuv lub thwj ko taw li ces kuv mam niam kiag ko taw rau koj ces koj mus kuv nyob xwb mas. Tsis yuav kuv tsis yuav thiab na, koj tus neeg ntawm ko, koj xav xav kom kuv niam tes niam taw rau koj puas yog? Xav xav ces koj yeej pom xwb mas npaj no na. Ua li mas, yog koj xav sib nrauj dhau hwv ces tsis hais dab tsi, ib daim koj ib daim kuv na. Daim no kuv niam ko taw rau koj, ho daim ntawm ko koj niam koj txhais ko taw los rau kuv ces tsum nyias mus nyias. Koj tus poj niam ntawm koj na, npaj no mas koj yeej tau raws li koj lub siab xav xwb mas. Muaj nom muaj tswv los nyuaj ncauj nyuaj lus dhau na. Koj nim ntshaw ntshaw kom kuv niam tes niam taw rau koj na. Niam tau lawm yuav mus qhov twg koj tsij mus. Koj nim ntsej muag ntawm koj na, koj xav tias koj twb txawj ua los kuv no puas yog? Koj ntsej muag ntawm koj na. Txawj ua los koj yeej txawj ua thiab ces ua tsuag tsuag nyias mus nyias na. Nim ntsej muag, koj ntshaw ua yog nrauj li ces zaum no ces tau ua yog nrauj mas. Ntsej muag ntxim ntxub. Txij no mus ces tsis tau sib tau li. Koj tseem ua tiag tiag ntawd los? Ua tiag las, koj twb nyiam li koj li, ntsej muag los ntawm koj na. Ntsej muag ntawm koj, zaum no koj nyob los yeej tsis tsav qhov twg tuaj os. Ib tug me nyuam los tsis muaj, kuv tsis ntshaw yuav koj li, ntsej muag los. Poj niam ua tiag tiag no ho. Cas yus lam nias ko taw rau xwb cas poj niam nias kiag poj niam daim rau yus, cia li muab rau yus poj niam ces lawm tiag ne. Yog nws ua tiag tiag kuj ua tiag thiab na. Neeg laus hle tsis tau ris na, tsuas hle tau thaum ua tsaus ntuj xwb na, nruab hnub hle tsis tau rau luag saib ces ua tiag ces kuj ua tiag xwb tas. Kawg khaws daim ko taw no cia, tej thaum hluas nkauj tsis ntseeg yus kawg muab daim no rau hluas nkauj saib hais tias sib nrauj tas no xwb as. Yus lub neej thiab txoj kev niam txiv ces ntshe tag no.